सर्वेभ्यः अद्य सद्रत्नमालायाः अष्टमं सत्रम्। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। ज्ञानानन्दमयं देवं निर्मलस्फटिकाकृतिम् आधारं सर्वविद्यानां हयग्रीवमुपास्महे। असाध्यसाधकस्वामिन् असाध्यं तव किं वद रामदूतकृपासिन्धो मत्कार्यं साधय प्रभो। सद्रत्नमालायाः पारायणं कृत्वा अग्रे गच्छामः। अग्रे सरामः। तर्हि सद्रत्नमालायाः प्रथमं परिकर्माष्टकं समाप्तम् इदानीम्। अतः प्रथमाध्यायस्य एव पारायणं कुर्मः। शङ्करवर्म महाराज विरचिता सद्रत्नमाला अथ प्रथमं परिकर्माष्टकप्रकरणं। मङ्गलाचरणम्। श्रीपार्वत्याश्च लोकावनिधर सरिदाराम सान्निध्यवत्याः पादाम्बोजं गुरूणामपि सततम् अनुस्मृत्य नत्वारुणादीन् ज्योतिषशास्त्राब्धिकीर्णां विशदगणितसारोक्ति सद्रत्नमालां संगृह्यैनां विकामः विपटिषु जनसन्धारणा स्वल्पयत्नां निरुपाधिकृपानिधि उपासे निरुपाधिकृपानिधीन् उपासे क्षितिपीयूषभुजो महानुभावान् यदनुग्रहतः विदूतदोषः परिपूर्णाखिलमङ्गलो भवेयम्। ग्रन्थनिर्माणे प्रोत्साहनम्। श्रीपौर्लात्रिवंशमुक्तिकमणेः श्रीकेरलालङ्कृतेः आर्यस्य उदयवर्मणः शुभमतेः श्री भैमिभूमिपतेः श्रीमत्सोदररामवर्म युवराजार्याज्ञया अन्यते तन्त्रं शङ्करवर्मण्येदमखिल ज्योतिषां पीठये। वेदमतिनिगूढार्थं ज्योतिषशास्त्रं क्वचाहम् अरसमतिः श्रीगुरुचरणाम्बुरोः स्मरणं किं किं न साधयति। संख्यास्थानानि 11 चात सहस्रमयुतं क्रमात् नियुतं प्रयुतं कोटिरद्भुतं वृन्दमप्यथ खर्वो निखर्वश्च महापद्मः शङ्कुश्च वारिधिः अन्त्यं मध्यं परार्धञ्च संख्या दशगुणोत्तराः। परिकर्माणि संख्यानां युतिवियति गुणनं हरणं च वर्गमूले च घनघनमूले चैतत् साध्यतमं गणितम् आहुराचार्याः। संकलितव्यतिकलिते यथास्थानं युत्क्रमेण क्रमेण यदि वाङ्कयोः मेलनं युतिमात्राहुर्वियुतिं च वियोजनम्। गुणकर्म गुण्यान्त्योपान्त्यादीन् सर्वान् गुणयेत् गुणेन पृथगङ्कान् गुण्यान् गुणखण्डसमान् खण्डैस्तैर्वाथ तद्युतिर्गुणनम्। भागहरणं यद्घ्नोहारो हार्यसमस्तत्फलं हरणे भवेत् हार्याद्धृति स्वानधिकहारकेण ततोक्रमात्। वर्गपरिक्रम तुल्योभयहतिर्वर्ग एकतः क्रमशः पदैः कावादेनुस्तटे शुभ्रा तुङ्गो धावेत् वृषो यदि। ताप्यान्त्यवर्गः शेषोऽपि द्विघ्नान्त्यघ्नो निजोपरि उपान्त्यादिम् अतोत्साद्य भूयोऽप्येवं क्रियाकृतिः। खण्डद्वयहतिर्द्विघ्नी खण्डद्विकृतियुत् कृतिः यद्वाभीष्टो नाढ्यवधो
अभीष्टवर्गयुता कृतिः वर्गमूलं शुद्धवर्गस्य मूलेन विज्ञान अवर्गतो हृतं तदादिमूलं तद्वर्गः शोध्यो वर्गात् पुनस्तथा घन परिकर्म जाहृत्सीरी भाति शरण्यस्तत्पुरी गूढांग श्रीकृष्णः धीरोसावेकादिनवान्तं तुल्यत्रयभ्यासोऽत्र घनः स्यात् घनेत तन्मूलवर्ग तदादि त्रिवधे ततः आदिवर्गान्त्य त्रिवधे युतिष्वङ्केष्वथो घनः विधा कृतात्मात्मघातः त्रिघ्नस्तद् विघनान्वितः इष्टो नाड्यात्मात्मघातो वात्मनिघ्नेष्टवर्गयुक् घनमूलं घनमूलस्य वर्गेण त्रिघ्नेनाघनतोऽत्यः लब्धस्य वर्गस्यादिघ्नः शोध्यश्चाद्याद् घनाद् घनः इष्टाप्तेष्टैक्यार्थमिष्टमविशिष्टं कृतेः पदं घनमूलं विराप्तेष्टयोगार्धम् अविशेषितम् इति शङ्करवर्म निर्मितायां सद्रत्नमालायां प्रथमं परिकर्माष्टकप्रकरणम्। अतः वयं परिकर्माष्टकप्रकरणम् अधीतवन्तः। अत्र एकः एव विषयः अस्ति, तद् वक्तुम् इच्छामि। अत्र द्वे इत्यस्य वर्गमूलम् इत्यस्य मानं स्क्वेर् रूट् आफ् 2. सो यदि अत्र एस् इति द्वे अस्ति, अनन्तरं द इनिशियल् वेल्यू x0 is 2, तर्हि तत्र वयं एतत् दृष्टवन्तः, द इटरेटिव् मेथड् आफ् फैण्डिङ्ग् दिस् अप्राक्सिमेशन् आफ् स्क्वेर् रूट् आफ् 2. अत्र स्क्वेर् रूट् आफ् 2 इत्यस्य प्रयोगः शुल्बसूत्रेषु बहुधा क्रियते इति उक्तम्। अत्र बोधायनः अस्य मानं कथयति इति। प्रमाणं तृतीयेन वर्धयेत् तच्चतुर्थेन आत्मचतुस्त्रिंशोनेन सविशेषः इति अस्मिन् सूत्रे तत्र द्वे इत्यस्य वर्गमूल्यस्य मानम् एवम् उच्यते इति। अत्र एतेषां भिन्नसङ्ख्यानां सरलीकरणेन लभ्यते एतत् मानम् इति 577/408 इति। एतदेव स्क्वेर् रूट् आफ् 2 इत्यस्य समीपतमं मानं भवति इति। अत्र मानं तु इतोपि समीपतरं भवति इति अहं पूर्वम् उक्तवान्। सूत्रे सविशेषः इति पदं किञ्चित् विलक्षणम् एव इति, यतः अनेन अस्य प्राप्तस्य मानस्य आसन्नता द्योत्यते। इट्स् नाट् एक्साक्ट्, बट् इट्स् वेरि क्लोस् टु इट् इति। अर्थात् उक्तं मानं साक्षात् तुल्यं नास्ति, अस्य मानं कयापि अभिन्नसङ्ख्यया दर्शयितुं न शक्यते, यतोहि स्क्वेर् रूट् आफ् 2 इति इर्राशनल् इति अवगतं भारतीयगणितज्ञैः। अत्र एतदपि अस्ति, पूर्वम् अत्र दे आर् जस्ट् ट्रैङ्ग् टु मेक् इट् क्लोस्. सो द सीरीस् here is given as the first part is 17/12, and then he is Shulvasutakaraha is making it even closer, so he is fine-tuning it, if you want to say. So this is the rational approximation of irrational numbers, which we had a homework also in this. So basically we wanted to understand. So in the homework I felt that people have approached it very well, but finally there are some calculation mistakes which always happens to errors in all these mathematical calculations. You make some small errors in making these calculations, and then if you should always have a way to check. So one thing as a mathematician, or if you want to, you should have a feel for okay, is this the right value? Am I doing it right? Mama पूर्वं बाल्यकाले यदा अहं तत्र आपणं गच्छामि स्म, so there is
say my mother asked me to buy sugar, 1 kg of sugar. So I have to take a bag. So my uncle used to be there, my mama. So he used to just tell me, okay, this bag is not enough for 1 kg of sugar. Or like, for example, just if you take something, so basically you should know exactly how much it is. And if I bring sugar, he will exactly tell, okay, this probably is not 1 kg of sugar. You didn't stand in front of the shopkeeper will measure the sugar in front of you, right? Sometimes if you don't pay attention, he might even give less sugar. But you should have a way of at least know how much 1 kg of sugar is on the thing. So just like how as a cook, they will not tell you how much salt to. They will tell 1 teaspoon of this, 1 teaspoon of 1 cup of rice flour or something. But salt, they will not tell you. They will tell you salt is just as you for your taste. So if a good cook exactly knows how much salt to put for any dish. So like that, you should always have a feel for how much what these numbers are. So basically, let's look at this. So 17 over 12, square root of 2, it is approximating 7 to 12 means what? So to take the square on both sides. 2 is equal to 17 square by 12 square. So which is approximately 289 by 144. So how do we check that? So just cross multiply. 2 times 144 is 288, which is very close to 289. That's what it means. Similarly, you can do this for 577 by 408 also. Look at this. So now you do take square on both sides, 577 square by 408 square, which is this value quantity. So if you cross multiply, you'll get 332928, which is very close to 332929. But this approximation is much better than the previous approximation, 17 over 12. So if you had in the homework, if you had done this, like this kind of calculation, you will figure that, okay, it is not very close. I made some calculation mistakes. All these things. So this is one important thing as mathematics students of mathematics. We should know how to cross-check the result. Like have a feel of, okay, is this in the right ballpark? All these things. So तदेव शुल्बसूत्रकारः अपि वदति. अत्र आपस्तम्भशुल्बसूत्रे अपि एतदस्ति एतदेव सूत्रमस्ति. प्रमाणं तृतीयेन वर्धयेत् चतुर्थेन आत्मचतुर्थंशोनेन सविशेषः. अत्र कपर्दिभाष्यम् इति एकं भाष्यमस्ति आपस्तम्भशुल्बसूत्रस्य. अत्र सविशेषः इति संज्ञा. एवं संवर्गितस्य सह विशेषेण वर्तते इति अन्वर्ता संज्ञा. अन्वर्ता संज्ञा इत्युक्ते the term savishesha itself has the meaning of the word savishesha iti. द्वादशाङ्गुल प्रमाणे तृतीयं चतुरङ्गुलं चतुर्थं तिलोन एकाङ्गुलम् एवं तिलोन सप्तदशाङ्गुलं भवति. अत्र अङ्गुलं तिलाम् इति सर्वं किञ्चित् तिलानि इति सर्वं संज्ञाशब्द परिभाषा. So we will talk about it in the next these kind of paribhasha in the next chapter. Basically it's a linear measure. So basically it's a measure of length. You can think of it. दशाङ्गुलस्य तिलवर्गः एकं नियुतं षड् अयुतानि षट् सहस्राणि चत्वारि शतानि षष्टि चत्वारि इति. Okay, so this is one more way of writing numbers. So earlier we know of ways of writing षट्चत्वारिंशत् अधिक षट्शतम् इति सर्वम्. अत्र व्यस्तप्रयोगः अस्ति. एकं नियुतं षड् अयुतानि षट् सहस्राणि चत्वारि शतानि षष्टि चत्वारि षष्टिः चत्वारि इति. So this is a vyasta prayoga. So it's not samasta prayoga, vyasta prayoga. So this is also one way of writing numbers. So I wanted to point this out. Tila pramanani. So here I've written the one ekam angulam चतुस्त्रिंशत् तिलानि भवन्ति. अतः 12 अङ्गुलानि एवं भवति 408. अस्य वर्गः कः इति चेत् एतदस्ति. एषः वर्गः. इत्येवमेव सप्तदशाङ्गुलस्य तिलानि इति 578 and तिलोन
तिल ऊनम् एतत्. सो एकम् ऊनं भवति चेत् तिलोनम् इति भवति. 577 अस्य वर्गः एषः. एवम् एतच्च दिस् नम्बर् ट्वैस् 166464 सङ्ख्यायाः सममेव इति. एषा सङ्ख्या एतस्याः सङ्ख्यायाः समम् इति वदति. 17 अङ्गुलमानस्य तिलोनस्य तिलवर्गः 3 नियुतानि 3 अयुतानि 2900 विंशतिर्नव च. अत्र एकत्रिकयोः शेषः न भवति इति वेणोः सविशेषे गृह्यमाणे दशतिलक्षेत्राणि अतिरिक्तानि. तेन नीवारशूकमार्धमात्रम्. अत्र नीवारशूकम् इति एकं पदमस्ति. अत्र नारायणसूक्ते अपि अस्ति नीवारशूकमर्धन्वि इति. नीवारशूकमर्धन्वि. नीवारशूकम् इत्युक्ते अत्र तण्डुलं धान्यमस्ति, तस्य उपरितनभागः. सो द टिप् आफ् अ ग्रेन्. So that is the level of difference. So what Bhashyakara wants to say is, so the difference between these two is as small as the tip of a grain. नीवारशूकमार्धम् अपि अतिरिक्तं भवति. तस्मात् विशेषः इति व्यवहारार्थम् एव भविष्यति इति प्रगणय्य संज्ञा कृता आचार्येण. So he is saying this विशेषः is अन्वर्तसंज्ञा. अन्वर्था इत्युक्ते, so the meaning follows from the word itself. So it is very close by is what he's trying to say. Nivarashukamaardhamatram. Nivarashukardhamatram. So he is also just doing the same calculation which I did earlier in this slide, right? So if you see this, he's also doing the same calculation in the slide. We could also do this in the next, for next step also we can go. So next step, if you go, you will have this 6655, 5857, 470832. So you can do this calculation. You will see that it is, the approximation is going closer and closer to square root of 2. So this one, there is one question in the chat. Is it possible to show how the Ganamulam is derived in the traditional method? So I don't know what you mean by the traditional method. So there are a lot of methods which I mentioned here. So if you want this method, the traditional method is just you add. Okay, so now I understand. The traditional method is a long division method. So you add zeros at the end and you keep doing it. Maybe I will, when I write the answers for the question, I will also give the traditional method, but it should be very easy. There are a lot of people who attempted the traditional method also, which is like the long division method. So you add zeros and you keep on doing the method of Ghanamulam. But my question in the homework was to use this method, the iterative method, and give a rational approximation for square root of 3. Okay, so this is this I wanted to show. The other one I wanted to show was, let me do it at the end of the class. There was one question to ask. They asked for the homework, the answers for the homework. It's always there in the course contents. If you go to the course website, you will see that the answers are uploaded. I think some of you didn't even have a chance to look at it. So please go to the course website. You will find the homework answers uploaded. I will also show you in the thing. Maybe I will show you right away. So, अत्र homework 1 इत्यस्य अत्र answers to homework 1 इति अत्र अस्ति. Homework 2 इत्यस्य answers to homework 2 इति अस्ति. So I will also upload the answers to homework 3 here today or tomorrow. अस्तु, इदानीम् अग्रे. So we will
So with this, we will अत्र इदानीं अग्रे द्वितीयं परिभाषाप्रकरणं द्वितीयं प्रकरणं प्रति गच्छामः. अत्र के विषयाः सन्ति इति चेत् कालमाननं, कलादिपरिभाषा, तिथिस्वरूपं, ग्रहाः, नक्षत्राणि च, पञ्चाङ्गपरिभाषा, दैर्घ्यमानं, धान्यादिमानं, गुरुत्वमानं, मुद्राणां परिभाषा, दिग्योनयः इति. अत्र मानम् इति चेत् तत्र मेजर्मेण्ट्, मेन्सुरेशन् बेसिकलि. सो दैर्घ्यमानम् इति चेत् मेजर्मेण्ट् आफ् लेङ्ग्थ्, धान्यादिमानं, गुरुत्वमानम् इत्युक्ते मेजर्मेण्ट् आफ् वेय्ट्स् इति अस्ति. मुद्राणां परिभाषा, दिग्योनयः. अत्र कालमाननं, कलादिपरिभाषा, तिथिस्वरूपम् एतत् सर्वं किञ्चित् भवन्तः जानन्ति एव. सद्रतमाला इति ज्योतिषग्रन्थः अस्ति. अतः किञ्चित् एतादृश तिथिस्वरूपं, ग्रहाः, नक्षत्राणि च इति सर्वं भवन्ति एव. तद्विषये किञ्चित् पठामः. So this chapter is not much of, so it's not about calculations or anything, it is just more of definitions. So probably we will take lesser time than the first chapter. So probably our course will end sooner than what I calculated for this, but let us see. अत्र तस्य पूर्वं किञ्चित् भूतसंख्या इति विषये किञ्चित् जानीमः. अत्र पूर्वं कटपायादिसंख्या विषये ज्ञातवन्तः. तथैव भूतसंख्या इति विषयः अस्ति. तत्र प्रसिद्धानि संख्यासम्बन्धपदानि उपयुज्य अनेकाः संख्याः निर्दिश्यन्ते. तानि पदानि एवं भवन्ति. एतत् किमर्थम् इति चेत् अत्र पद्यग्रन्थं रचयति खलु सद्रत्नमालाकारः. सो ही इस् रैटिङ्ग् वर्सस्. सो तत्र संख्यायाः उल्लेखनं कथं भवति, कटव्यादि संख्यया भवति अथवा भूतसंख्यया अपि भवितुमर्हति. सो रैटिङ्ग् these verses in verses form, he uses words to convey some numbers. So earlier it was Katapayadi was followed. We discussed about it. In this chapter, he is also talking about uses Bhuta Sankhya. This Bhuta Sankhya इत्युक्ते संख्या संबद्ध पदानि उपयुज्य एवं भूतसम्बन्धानि तत्त्वानि आकाशः, चन्द्रः, सूर्यः, पृथिवी इत्यादयः इतिहासपुराण बौद्ध जैन साहित्यसम्बन्ध विषयाः भवन्ति. रामः, मनुः, देवताः, जिनः इत्यादयः. शरीरस्य अङ्गानि करः, नेत्रं, कर्णः, नखाः इत्यादयः. अत्र करः इत्युक्ते चेत् करद्वयमस्ति, अतः द्वे इति संख्या द्योतयितुं करः अथवा नेत्रम् इति तत्र द्वे इत्यस्य स्थाने स्थापयति. कर्णः इति स्थापयति. अथवा पौराणिककथासम्बन्ध पशुप्राणिनः गजः, सर्पः, अश्वः इति santi. So these kind of animals, these characters in the Purana, there might be specific numbers associated with them. So he uses this. Atra sarpaha iti ashta iti ashta vasavaha santi iti. Prasiddhani prakriti tatvani rituhu masaha rituhu षड् ऋतवः सन्ति. अतः ऋतुः इति तत्र स्थापयति चेत् षड् इति अर्थः. मासः इति चेत् 12 मासाः सन्ति. वर्षादीनि इति. एवम् अत्र किञ्चित् एतस्य विषये किञ्चित् तत्र पट्टिका अपि अस्ति. अत्र खम् इति इत्युक्ते आकाशः, असत् बिन्दुः आकाशः इति. एकः एव आकाशः अस्ति, एकः एव बिन्दुः, नाम तत्र बिन्दुः शून्यवत् दृश्यते, अतः बिन्दुः अपि शून्यं. चन्द्रः, एकः चन्द्रः अस्ति, रूपम् एकमेव भवति. पृथिवी एका पृथिवी अस्ति. तथा नेत्रद्वयमस्ति. यमः इति चेत् पैर्, यमलः इत्युक्ते पैर् इति अर्थः. पैर् आफ् थिङ्ग्स्, कपल् आफ् थिङ्ग्स्. अश्विनी युगलम् अस्ति, युगलौ स्तः. बाहुः अपि द्वयमस्ति. तथा अग्नित्रयमस्ति अत्र. So if the Agni Karyam in the which we do is Trivida Agniyaha Santi. Atha Gunaha api Sattvarajasthamas.
रामः अपि रामः, परशुरामः, बलरामः इति दशावतारेषु रामत्रयम् अस्ति। तथा एव वेदाः चत्वारः सन्ति। समुद्रः अपि चत्वारः समुद्राः उक्ताः पुराणेषु। अत्र युगं द्वापरं त्रेतायुगं द्वापरयुगम् इति सर्वाणि युगानि सन्ति, चत्वारि युगानि। तथा एवम् अस्ति। पट्टिकां सर्वं पठितुं न इच्छामि। तथा पञ्चाग्निः अहं न जानामि। अत्र अग्निः अत्र विशेषतया अग्नित्रयमेव अस्ति। अत्र कानि तानि इति के ते अग्नयः इति न स्मरामि इदानीम्। अत्र दक्षिणाग्निः गार्ह्यपत्र आहवनीयः इति त्रयः अग्नयः। धन्यवादः। दक्षिणाग्निः गार्ह्यपत्यः आहवनीयः इति। अस्तु, द्वारं छिद्रम् अत्र नवद्वारपुरेदेहि इति अस्ति। छिद्रं गो नन्दः ग्रहाः 9 सन्ति इति। अङ्काः 9 अङ्काः सन्ति। 1 to 9 इति पुनः रियूस् तत्। 10 दिशः सन्ति। पङ्क्ति इति एका छन्दस् अस्ति। तथापि एकः छन्दः अस्ति, पङ्क्ति इति एकं छन्दस्। अङ्गुल्यः 10 सन्ति। अवताराः 10। रुद्राः 11 रुद्राः सन्ति। सूर्याः 12 आदित्याः सन्ति। अतः तदपि 12 इति निर्दिशति। विश्वे देवाः, मनुः, इन्द्रः, विद्याः 14 विद्यास्थानानि सन्ति। अत्र अत्यष्टिः नाम कश्चन किमपि छन्दस् अस्ति इति मन्ये अहम्। अत्यष्टिः इति 17 अक्षराः आर् इति। ऐ एम् नाट् वेरि शोर्, बट् ऐ हव् टु चेक्। 16 कलाः सन्ति। अनन्तरं एतत् छन्दसः नाम इति धृतिः, अतिधृतिः इति एवं सन्ति अत्र. सो बेस्ड ऑन these numbers we decode the values in the verses. अस्तु, इदानीं भूतसङ्ख्यायाः उदाहरणमेकमस्ति। अत्र सङ्गमग्रामजः माधवाचार्यः एव अत्र केरलीय गणितज्ञेषु आद्यः अस्ति। आसनतां परिधिसङ्ख्याम् उक्तवान्। अत्र परिधिसङ्ख्या इत्युक्ते अत्र वाल्यू आफ् पै उक्तवान्। अत्र विभुधनेत्र गजाहि हुताशन त्रिगुणवेद वारणबाहवः नवनिखर्वमिते वृत्तिविस्तरे परिधिमानमिदं जगदुर्बुधाः इति। अत्र अन्वयः अस्ति। बुधाः नवनिखर्वमिते वृत्तिविस्तरे विबुध नेत्र गजाहि हुताशन त्रिगुण वेद वारण बाहवः इति इदं परिधिमानं जगदुः उक्तवन्तः आचार्याः इति सः वदति। अत्र भूतसङ्ख्या उपयुज्य विबुध इत्युक्ते 33 नेत्रम् इति 2 इति सर्वम् अत्र यदा वयं तत्र स्थापयामः तदनन्तरम् अङ्कानां वामतो गतिः. सो 2 8 and you have to write 27, not 27 you should not reverse. सो अत्र अङ्कानां वामतो गतिः न सङ्गच्छते. अत्र 2 8 27 4 3 3 8 8 2 2 2 3 3 तत्र वृत्तस्य परिधिमानं व्यासस्य मानेन भाजयामः चेत् अत्र वृत्तस्य अत्र व्यासस्य मानम् अस्ति 9 नवनिखर्वम् इति। नवनिखर्वम् इत्युक्ते 9 into 10 to the 11. So if you, this is the number which you have to divide by 9 times 10 to the 11. So you get the value of pi here. So
So this is given by Madhavacharya. पूर्वं वयं सद्रत्नमालायां किम् अस्ति इति अपि दृष्टवन्तः. तत्र इतोपि सूक्ष्मतमम् अस्ति अत्र. So Sadratnamala's approximation is much better than this approximation. इति उक्तम्. एवम् अत्र भूतसङ्ख्यायाः उदाहरणम् अस्ति. अत्र त्रिगुण वेद भ वारण बाहु उताशन नाम अग्नि अहिः नाम सर्पं सर्पः गज नेत्रम् इति सर्वम् अस्ति. भूतसङ्ख्याप्रयोगः. एवम् अस्तु. इदानीं किञ्चित् कालमानविषये पठामः. गुर्वक्षरं विघटिका घटिका दिनञ्च पूर्वाणि षष्टिगुणितानि निजोत्तराणि 30 दिवसमत्र च माससंज्ञं मासो दिवाकरगुणः खलु सावनाब्धः इति. तत्र पदच्छेदम् एवमस्ति. गुर्वक्षरं विघटिका घटिका दिनञ्च पूर्वाणि षष्टिगुणितानि निजोत्तराणि 30 दिवसम् अत्र च माससंज्ञं मासः दिवाकरगुणः खलु सावनाब्धः इति. तर्हि अत्र पदच्छेदम् एवम् उक्तं. पदपरिचय. पूर्वाणि षष्टिगुणितानि निजोत्तराणि इत्युक्ते षष्टिगुणितं पूर्वोक्तं मानम् उत्तरं मानं भवति. इत्युक्ते पूर्वं मानं षष्टिगुणितं भवति उत्तरं मानं. सो इट् जस्ट् the measurements are in bigger, getting bigger and bigger. दिवाकरगुणः अत्र 12 गुणितः. अत्र दिवाकरशब्दस्य सूर्यः इति अर्थः. भूतसङ्ख्याप्रयोगः. अत्र दिवाकरगुणः इत्युक्ते सूर्यगुणः इति अर्थः. सो इट् इस् टाइम्स् 12. सो 12 आदित्याः सन्ति. There is a question. विबुधः इत्युक्ते अत्र विबुधः नाम देवाः इति अहं मम चिन्तनमस्ति. एकक्षणं पश्यामि. विबुधः नाम देवता इति. तत्र 33 कोटि देवताः सन्ति. अतः विबुधः नाम देवता इति अर्थः. अतः अत्र 33 इति. विबुधाः सुराः इति देवाः. अस्तु. तर्हि सावनाब्धः नाम सो इट्स् year consisting of lunar months. So 30 days is 30 days times 12. So सावनाब्धः इति उच्यते. अत्र गुर्वाक्षरं विघटिका. षष्टिः गुर्वाक्षराणि एका विघटिका भवति. तथा एव अत्र विघटिका घटिका षष्टिः घटिका दिनम् इति पूर्वाणि षष्टिगुणितानि निजोत्तराणि 30 दिनानि एकः मासः 12 मासाः एकः सावनाब्धः इति. अत्र दिवाकरगुणः इति एकः सावनाब्धः इति. Okay, so what about Adhika Masa? All these things are not going to be this is okay. So this is just he's defining some terms. So the Adhika Masa comes because of something else. He's not defining any. He's just defining some terms, right? That's all. So we are not even going to talk about Adhika Masa in this chapter at all. He's just defining some terms for his own calculations later, which is coming in 3rd chapter and above, which we are not going to see. So here in this chapter, probably our understanding should be how he is defining these equations. Atra purvani shashti gunitani nijottarani purvaksharam vigatika gatika dinancha iti sarvam. So the Savanabdha refers to the lunar year. So, but the lunar, whatever we are talking about Adhika Masa, it's a lunisolar year, all these things. So let's not get confused in that. That is our calendar right now is always has some solar component to it. So there is a question: how is Sarpaha ate? So
अष्टवसवः सन्ति, तत्र किमपि पुराणोक्तिः अस्ति इति वसवः, अष्टवसवः सर्प सम्बन्धः इति अहं चिन्तयामि. So Vigatika means minutes. So here I don't know. So it's probably minutes, but I don't exactly know what here the context is. So it's Kalamanana. Probably it is not exactly minutes in our current terminology. So he defines his own terminology and he uses these terms in his later in the book. Okay. So कालमानं तु इतोपि बहवः सन्ति अत्र यद् अत्र न उक्तम्. अत्र सूक्ष्मसमयः एका त्रुटिः इति उच्यते. 100 त्रुटयः एकः लवः, 100 लवाः एकः निमेषः, अनन्तरं तथा सार्ध 4 निमेषाः एकः गुर्वक्षरः इति. गुर्वक्षरः काष्ठातः प्राणाः. एवं एतत् सूक्ष्म ततः एवं घटिकातः सूक्ष्माः सूक्ष्ममाननम्. एतत्तु बृहन्माननं. सावनाब्दः, युगाः, 72 युगाः, मन्वन्तराणि, कल्पौ, ब्रह्मणः दिनं. ब्रह्म अस्ति खलु, तस्य ब्रह्मणः दिनं. 30 ब्रह्मणदिनम्, एक ब्रह्मणमासः, ब्रह्मणः मासः, 12 मासाः संवत्सरः, 100 ब्रह्मणसंवत्सरः महाकल्पः इति उच्यते. Yeah, similar measures are mentioned in Kalavarga and Amarakosha also. सर्वे कोशाः अपि वदन्ति. वैजयन्ती इति कोशः अस्ति, तस्य तत्र इतोपि अधिकं माननम् उच्यते. So these we are not using much of this in the Laukika world today. So the use of this is only in this text. So basically, please don't compare. Okay, nimeshah atra minute iti brahmaha ma bhavatu. So let's not get confused with these numbers, these paribhasha with what we are currently using. Astu. Tatra bhamandalam iti kashchana vishayah asti. So let me get back to this. So we will look at this first. So if we go out and look at, so this is a Stellarium app, which is a very nice app. So if we go out to the night sky and look at the night sky, we see a lot of stars, right? Nakshatrani drishyante. Tatra evam asti. Etat sarvam katham asti. So if you just look at it, it looks like some dots just pinned to the sky. So, but that's not what we are seeing, right? So what we are seeing is some stars are closer to us, some stars are very far from us, and we are seeing the light from them many years behind. So the light has reached us only now. Light years, it took light years, which we didn't even. Human life is not even close to any light years, so it's much smaller than light year. So what we are seeing, if you're seeing a star, you're seeing the light emitted by that star from many years back. But it's as if it looks like it's all pinned in one surface, right? In one surface. So that is what is. I'll show you one more video. Maybe we can. It's useful. So these stars are actually moving like this. And we can say we are seeing putting some patterns on these stars, and then call them constellations. The Rashihi iti uchyate. Nakshatra Rashihi. Evam ekasya mandalam asti atra sphere asti atra, it's golah asti.
गोले एव तत् सर्वं भवति इति चिन्तयामः. So it's all as if it's in a surface, and that surface is a sphere. We can think about it as a sphere. So tad bhamandalam iti uchyate. So atra bhumihi bhramati. So if you think that the earth is stationary, then this will be moving around, right? This sphere will be moving around like this. So if we are if the earth is stationary, you will see this whole sphere around us moving. So we can only see one half dome of this sphere, right? So bhamandalam iti uchyate, tasya nama celestial sphere iti anglena uchyate, atra bhamandalam iti uchyate. अस्तु, तर्हि द्वितीयः श्लोकः, पर्येत्यजस्रं भगणो यत् प्राणैः खकषड्गणैः चक्रलिप्ताश्च तत्संख्याः षट्प्राणा भविनाडिकाः. पर्येत्यजस्रं भगणो यत् प्राणैः खकषड्गणैः चक्रलिप्ताश्च तत्संख्याः षट्प्राणा भविनाडिकाः. पर्येति अजस्रं भगणः यत् प्राणैः खकषड्गणैः चक्रलिप्ताः च तत्संख्याः षट्प्राणा भवनाडिकाः. षट्प्राणाः भवनाडिकाः इति भवति. तो पदपरिचयः तत्र पर्येति नाम परि उपसर्गः, एति परिभ्रमति इति अर्थः. अजस्रं सततं सर्वदा षड्गणैः. अत्र ख षड्गणैः अपि भूतसंख्याप्रयोगः. ख इति शून्यं, षड्घन, षड् इत्यस्य घनं घनः एवम् अस्ति 16,200. तस्य अङ्कानां वामतो गतिः एवमस्ति. चक्रलिप्ताः, चक्रे लिप्ताः, चक्रलिप्ताः तत्संख्याः, ताः संख्याः. अत्र विसर्गः भवितुम् अस्तु. सो श्लोकार्थः एवमस्ति. भगणः भमण्डलम् इति अत्र सततं एवं प्राणैः परिभ्रमति. अत्र प्राणः इति अपि एका परिभाषा अस्ति. ता संख्याः चक्रे लिप्ताः भवन्ति. सो दिस् होल् 21,600 is the whole sphere, if you take a circle, chakram, so it is the chakram. So we'll talk about the chakram later. Okay, here it is. अत्र भूमण्डलम् अस्ति. यदि वयं पश्यामः तत्र चक्रम् एतदस्ति, एक्लिप्टिक् इति उच्यते आङ्ग्लभाषया. अत्र so if you see that the earth is actually rotating around the sun like this. If you see that, okay, behind the sun, what is the sun is going through all this rashi, meshadi rashayah. So if you see this, as if the sun is moving, as the sun is rotating, but if you see with relative to earth, you will see that this whole thing is rotating around a chakram. Chakram tu liptaha santi iti vadati. So it is divided into 21,600 parts. So षट् प्राणाः एका विनाडिकाः सन्ति. एकस्याः लिप्तायाः पृथिव्याः भ्रमणं प्राणमानं भवति. So each of this 21,600 is one prana iti uchyate. षट् प्राणाः भविनाडिकाः. So 6 prana becomes eka vinadika iti uchyate. Anantaram dashagurvaksharaः ekah pranah iti uchyate. So this is just the bhumandalam is moving. If you, as I said previously, the celestial sphere is moving. So that is moving at, for each part of movement, the unit of that is 21,600 iti uchyate. Okay, so there is a question. Do mathematicians mix Katapayadi and Bhuta Sankhya while depicting
large and complex numbers, yes, they. If in one verse, they generally use only one Bhuta Sankhya or Katapayadi. But we should know which one he's using. Basically, generally it is not very confusing, but we need a little help of Guru to decode all these things. So the other question is, how do we know Kata Sadganaihi? Shadganaihi is not the cube of 6, right? Okay. Okay, so that thing is, okay, that's a good question. But here it is Kaka Shad Ganaihi. Shad Ganaihi iti ekameva iti svikrityeva tad jnatavam. So basically these are all known quantities, so it is not very difficult here to understand this. But that's a good question. Why is it not 600 cube? It could be 600 cube, but I don't know. We have to look at how they are representing this. If there is a Ganaihi in this, is he taking for the last one, the Shad Ganaihi, as a separate one, or in other contexts also? Is it used, or is it the convention? I don't know enough to comment on this. So, okay, so the question was, this is 216 hundreds. Why is it not 600 cube? Okay. अतः अत्र पुनः प्राणः नाम किं, विनाडिका नाम किम् इत्येव उच्यते. अस्तु, तर्हि कलादिपरिभाषा इति तृतीयः श्लोकः. प्रतत्परा षष्टिगुणा हि तत्परा विलिप्तिका सैवमसौ तथा कला सैवं त्रिदशाहतिर्भवेत् राशिः स मार्ताण्डगुणो भमण्डलम्. पदच्छेदः अस्ति. परात्परा षष्टिगुणा हि तत्परा विलिप्तिका सा एवम् असौ तथा कला सा एवं लवः तत् त्रिदशाहतिः भवेत् राशिः सः मार्ताण्डगुणः भमण्डलम्. अत्र राशिः इति प्रथमवारम् उल्लिखितमस्ति. तस्य पदच्छेदः परपदच्छेदः कः इत्युक्ते तत् त्रिदशहतिः, तस्य त्रिदशहतिः मार्ताण्डगुणः. पुनः मार्ताण्डः नाम सूर्यः, 12 गुणितः इति भूतसंख्याप्रयोगः. अस्तु, तत्र पुनः तत्पराः नाम षष्टिगुणाः हि तत्पराः. प्रतत्परा एका तत्परा, षष्टि प्रतत्पराः एका तत्परा, षष्टिः तत्पराः एका विलिप्तिका, षष्टिविलिप्तिकाः एका कला, षष्टिकलाः एकः लवः, 30 लवः एकः राशिः, 12 राशयः एक भमण्डलम्. So it is just this. So basically I have just depicted 12 rashayah. So in the Bhamandalam, there are 12 constellations, Rashayah Santi. Atra ekasmin rashau 30 lavaha Santi. So within this, if you keep within one lava, there are 60 kala. So if you keep on dissecting this particular part, you will keep on getting smaller and smaller units. So pratatpara paryantam gacchati. So he just the whole Bhamandalam, he's just making units out of it so that he can use it to later make some calculations. So that's what is happening here. So this is the Bhamandalam. So the Bhamandalam ityukte atra yatra rashayah santi 12 rashayah. There are a lot of constellations in the whole night sky, but we are interested in the 12 constellations, which is what the sun seems to be passing through every month. So that's the solar month.
So yes, so all these are angular measurements. So there is a question: is lava angle? All these are angular measurements. If you see, it's all small angular measurements. Rashihi api tathaiva asti. Dvadasha rashayah santi. So if you divide 360 by 12, you will get 30. So basically, it is almost the constellations are not exactly at 30 degrees angle. It is very close to it. That's why some months you have 31 days, some months you have in the Indian calendar system. It's not exactly 31 days. It may, some months are bigger than some months are smaller. अस्तु तर्हि कलादि परिभाषा चतुर्थः श्लोकः सप्तविंशतिभं चक्रं राशिः सांघ्र्युक्षर्युग्मकः सांघ्र्युक्षर्युग्मकः राशौ नक्षत्रदिङ्नाड्यः शतं त्रिंशच्च पञ्च च अत्र शतं त्रिंशच्च पञ्च च इति व्यस्तप्रयोगः अत्र पञ्चत्रिंशदुत्तरशतम् इति अर्थः अत्र पदच्छेदः सप्तविंशतिभं चक्रं राशिः सांघ्रि ऋक्षर युग्मकः राशौ नक्षत्रदिङ्नाड्यः शतं त्रिंशच्च पञ्च च इति अस्तु अत्र पदपरिचयः सांघ्रिः इत्युक्ते सपादम् इति अङ्घ्रिशब्दः पादं द्योतयति पादस्य समानार्थकः ऋक्षं नाम नक्षत्रं नक्षत्रस्य इतोपि अन्यत् नाम इतोपि अन्यत् नाम ऋक्षम् इति युग्मं नाम युगलं सांघ्रि ऋक्षर्युग्मकः इत्युक्ते सपादद्वयं नक्षत्रम् इति अर्थः तर्हि एकः राशिः नक्षत्राणि सन्ति अत्र वयं जानीमः सो सप्तविंशतिः नक्षत्राणि बचक्रे सन्ति सो देर् आर् 27 नक्षत्राणि अत्र सन्ति बचक्रे सपादद्वयं नक्षत्रम् एकः राशिः सो देर् आर् 2.25 नक्षत्रास् इन् वन् राशि सो मेषादिराशयः सन्ति तत्र इन् ईच् राशि देर् आर् 2.25 नक्षत्राणि पञ्चशताधिकशतं नाड्यः सो दिस् नाडी विषयः इस् सम्थिङ्ग् इट्स् वेरि यूनिक् टु द केरला मैथमेटिशियन्स् सो एकस्मिन् नक्षत्रे षष्टिः नाड्यः सन्ति so it's nadi he uses some term to give a unit more precise precision ekah rashihi 27 over 12 so there are 27 nakshatras and there are 12 rashis so there will be 2.25 nakshatram in one rashi ekasmin rashau पञ्चत्रिंशदुत्तर एकशतं नाड्यः सन्ति एकस्मिन् नक्षत्रे षष्टिः नाड्यः सन्ति so basically this nadi business is a very he's just breaking down that nakshatra so basically this whole in the circle the celeste in the ecliptic he's even cutting it into 60 parts and doing it so basically this is we all know if you know a little bit of how the calendar is our calendar works so सूर्यः एवं भूमेः परिक्रमणमार्गः एवम् अस्ति सूर्यः एवं चलति आसंवत्सरं so in the entire year it goes to one full cycle so starting from Makara Rashi Mesha Sankram starting from Mesha it comes back all the way to this in Makara Sankrantihi it enters the Makara राशिः तथा एवं गच्छति अतः कलादिपरिभाषा इति so then let's also finish I think we have 5 more minutes I will just do one more shloka चन्द्रार्कान्तरचक्रे तिथयस्त्रिंशद्
यतस्ततो राशिः सार्धतिथिद्वययुक्तस्तत्र हि नाड्यः शतं सपञ्चाशत् इति पदच्छेदः अस्ति। चन्द्र अर्क आन्तरचक्रे तिथयः 30 यतः ततः राशिः सार्धतिथिद्वययुक्तः तत्र हि नाड्यः शतं सपञ्चाशत् इति। पदपरिचयः अर्कः नाम सूर्यः, चन्द्र अर्क अत्र अर्कः नाम सूर्यः, आन्तरचक्रम् इत्युक्ते आभ्यन्तरचक्रम्, इन् बिट्वीन् इति अर्थः, रिलेटिव् टु सन एंड द मून, तत् तिथयः सन्ति. So the tithihi, you probably know how the tithis are calculated. So basically with respect to the sun and the moon, so let's take the relative angle between the sun and the moon. So the moon rotates faster, right? The sun is going slower. So what the moon does is, in 30 days it comes back and to the same position it was 30 days before with respect to the sun. So each 12 degrees, so 30 days is there, so each 12 degrees is called a tithi. So when it moves 12 degrees, you call it a tithi. So the tithi namani atra santi, pratipad, prathama, dvitiya, tritiya iti अत्र पूर्णप्रत्ययान्तशब्दः. तो पञ्चदशी इति अस्ति, परन्तु पञ्चदशी इति कदाचित् न वदामः, पौर्णमासे अमावास्या इति वदामः. अत्र अमावास्या इस् दिस् वेर् दिस् पायिण्ट् वेर् द सन् एण्ड् द मून् आर् अट् 180 degrees and this is at 0 degrees or 360 degrees. अत्र शुक्लपक्षे 15 तिथयः सन्ति, कृष्णपक्षे 15 तिथयः सन्ति इति जानीमः. So तिथिः, so if mathematically a tithi is 12 degrees movement from the sun, the 12 degree movement of the sun, moon from the sun. So ekasmin rashau tarhi 12 rashayah santi. So everything is happening in this bachakram. So the ecliptic iti vadamah khalu, tatra ekasmin rashau sardha ve titayah titayah santi. So it is 2.5 tithis in one rashi. So one ekasmin rashau tithi nadyah. So punah so if you multiply by 60 you will get tithi nadhi. So in one rashi how many tithi nadhi are there? This tithi atra shatam sapanchashat iti. Shatam sapanchashat tithi nadyah iti uchyate. So these are all values he is going to be using later in the textbook. We are not going to study, we are going to stop with this particular chapter. So basically here it is only how he is representing these equations, different multiple values. Here is one takeaway from this, and also some of these words. So titihi, so all these things are still in use in our calendar, like these tithi namani. There's one question: can we relate nakshatra to tithi here? So basically, the nakshatrani santi. So basically, in the ecliptic there are also nakshatras and also tithis. So basically, if within one tithi, like how many nakshatras, you can also relate that. We can also do that. Yes. So there's a question: can we relate tithi and nakshatra? Yes, we can relate tithi also and nakshatra. How many nakshatras go through tithi? But this whole thing is, everything is moving, and we can't exactly say, okay, that's all. These are average numbers. So some tithis are like all tithis are not exactly the same amount of time, because the moon and the sun move at in their orbit. They move at different speeds. They don't move at constant speeds. So some tithis may be shorter and some tithis may be longer, depending on where the sun and the moon are. Okay, so that is what I had for today. We will continue. So basically, probably we will end this course sooner than I thought. There are only 14 verses in this chapter, and we have already finished 5. So probably in next class, probably we'll even finish it, or maybe one more class.
प्रजाभ्यः परिपालयन्तां न्याय्येन मार्गेण महिं महिषाः गोब्राह्मणेभ्यः शुभमस्तु नित्यं लोकाः समस्ताः सुखिनो भवन्तु. So if there are any questions, I will take about the homework and all these things. So there was question about is it possible to show the Dhanamulam derived in the traditional method? So probably I will, when I upload the homework, answers to the homework, I will also upload the method to find square root of 3 in the method which is described in the long division method. But it should be very straightforward. If you add zeros, you keep on doing it, you will get it. So there are some people who found it difficult to solve the square root and the cube root because they were stuck when they got a negative number. So I think I mentioned it in the previous one of those lectures. If you get a negative number, you go back and do a correction, and you do when you do the correction, you will go to one less of the quotient, and then you will get a positive number. So you don't have to exactly divide do the division exactly. You have to divide by one less than the quotient which you got. So that is the way to do it. I will anyway upload the answers. You will get to know. So there are, if there are any more questions, I can. Okay, how did they calculate the tithi? How did they calculate the tithi by just as I said, what they have, what the observation is only this, right? What they observe is the phases of the moon. So this is what they observe. So basically, based on this, they calculate, and they know that the moon is coming back to this position because it is cyclic approach. It's a cyclic. So it means that when you see this after 30 days, you know that okay, the moon has come one full cycle. So they know it's 360 degrees, and so they know it's coming back in 30 days. So that is the tithi. And how are these happening? How do you see this moon's phases of the moon? We know that the moon is the reflection of the sun's light. So you are actually seeing only the same face of the same mukham face of the moon every time. So basically, because it is moving at different, the moon is moving at different angles of the sun, you see these phases of the moon. And that's why they got 12 degrees. So they know 360 degrees and they know 30 days it comes back. So that's how they calculate it. That's how they calculate the tithi. Okay, so if there are any questions, please raise your hand. Otherwise, we will end this session. Dhanyavadaha.